Kenapa? Kalian mau apa? Coba pertama silaturahmi, yang kedua penelusuran untuk kata warga dan pernah lihatin sosok makhluk yang pakai kebaya, katanya itu yang mana yang sering mengganggu? Hah? Yang tadi yang jaga di sini, yang puasa di wilayah ini yang mana? Saya. Sampaikan teman-teman itu yang ada di sini, makhluk yang di sini, kalau bisa jangan sampai nanti mengganggu warga atau mewujud lagi. Kenapa tadi tidak mewujudkan kamera? Hah? Nggak apa-apa tadi, tanya nggak apa-apa sih warga, nggak apa-apa. Nggak apa-apa teh. Nggak apa-apa teh. Alhamdulillah Pak RT tempat juga ya hadir. Kita doakan untuk warganya selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Buat enggak apa-apa teh. Tanyain teh. Kamera. Baik jelas. Jangan terkabar dengan segera. Tinggal di sini udah berapa lama? Hah? Ribuan tahun. Jadi sebelum ada bangunan ini berarti udah ada di sini. Itu ada pohon besar yang sangat besar. Di mana pohon besar? Masuk muslim mau nggak masuk muslim? Kenapa? Hah? Kenapa nggak mau muslim? Nggak suka. Loon dasar jin. Muslim orang gelom. Kamu kesel banget suwe-suwe lo. Apa? Oh tantang silang nak yang ini kami orang mah bacaannya. Aduh, jin. Sing seringi baik dah. Sing seringi bener. Bayarnya nantangnya. Coba turanan di situ. Boleh tinggal di sini, tapi nanti kalau angkat ini kuat silakan tinggal di sini, tapi ngasih nomor ya. Sanggup nggak memberikan nomor, nanti ngasih nomor 4 angka. Hah? Kalau kuat. Oh, minta rokok. Oh, minta rokok. Dasar jin belum. Layangan. Layangan. Kalau ini jin mah masih rokok ya ngapain jadi belum kayak jin ini kan jin mau ditipu lagi sebenarnya. Ya, lisong ke ngono disep. Wah, cocote lagi. Enak. Nah, sekali-kali kalau pemasukan juga ngasih apa ini kan jangan bertolong aja. Secara ada jadi bilangnya jin. Jin itu dia baru udah tipu. Nah, ambil teman-temannya. Gitu. Kita sebelah sini teh, maaf teh, sama si A tadi ya. Diam.
Coba sekarang kasih nomor, coba kasih nomor. Ini komentar para penonton. Mohon maaf ya Pak senior ya, mohon maaf. Oke, Pak Yopi silakan coba tulis berapa angka buat HK yang akan keluar buat besok malam. Besok malam apa besok malam? 7 71 7102 7102 buat HK. Buat Singapura ya? Buat Singapura berapa? Buat Singapura? Kosong berapa? 01 018 2 0182 Singapura. Makau yang mulu orang ngerti aku mah ikuti penonton ya, mohon maaf. Mau pasangnya pasang sing ora ya los lah. Itu hiburan bar penonton. Keluar apa enggak nih nomornya? Hah? Keluar. Tapi jangan gampang percaya nih juri gitu, cuma dilepus. Wah, pasangan ya hari. Iya, ada pasang. Lihat. Balas sini, tatap sini. Iya. Pak. Kelihatan. Apa? Itu center kelihatan. Mau center itu maaf. Belakang kalau mau ngarah belakang kelihatan. Kenapa? Masih mau nantang lagi? Hah? Kenapa? Nggak mau? Mendingan lebih muslim. Aho, jurik. Mau keluar siapa? Mau keluarin? Hah? Keluarin. Lo tadi masuk sendiri. Keluar sendiri. Oh, tadi di sini ada Banaspati ya di sini. Hah? Di mana Banaspati? Ada Banaspati. Pokoknya setelah ada acara ini, kalau bisa nanti kedepannya jangan sampai nanti ada penampakan atau bayangan-bayangan. Kalau sampai nanti ini malu kan di sini dengerin ini udah denger, tetap nanti nggak apa-apa, bersin sekalian. Kalau seandainya nanti kedepannya bisa ada bayangan-bayangan, mau dikurung dalam batu ini mau nggak selama-lamanya abada? Mau? Sampai ke teman-temannya jangan suka lepat-lepatan. Kenapa tadi di kamera nggak mau nongol? Boleh curi kangen orto keton. Keluar sendiri berkeluarin. Hah?
Nanti kita tanyain dulu nggak apa-apa, kita tanyain dulu. Pelan-pelan. Banyak beling istighfar pelan-pelan. Istighfar Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sandalnya mana, guys? Banyak beling. Sandalnya pakai beling semua tuh Latin. Kata dia sama Kang Irfan tadi pas mau masuk itu di depan sana tadi lawannya gimana itu sampai masuk? Lawan apa awalnya panas? Ada di depan. Ini yang tadi ada sama tadi yang komprang katanya tadi. Kamera muter tuh. Muter sana tuh. Nah, tadi komprang kabur. Kabur. Untuk para penonton ya, termasuk acara seperti ini menambah keyakinan kita pada Allah juga bahwa namanya gaji itu ada. Kalau untuk para penonton yang kurang yakin silakan uji nyali nanti di titik horor dikasih lokasi yang paten supaya merasakan di lokasi tersebut agar supaya merasakan sendiri. Mudah-mudahan syukur kami bisa menjadi lokasi supaya yakin bahwa namanya gaji itu ada. Jangan lupa untuk para penonton yang belum subscribe ke kami horor, jangan lupa bantuan semuanya dibantu subscribe, di share, dan juga jangan lupa tinggalkan tanda jempolnya seperti ini. Ya syukur para penonton semuanya. Jangan lupa mari kita bersama-sama kita tingkatkan takaruf kita, zikir kita pada Allah dimanapun tempat dan kita tinggal pada Allah. Mau zikir apapun bagus, yang nggak bagus pada Allah. Kita cukup sampai di sini dan kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Putar aja pelan-pelan kamera. Ah, ya seabah ya, Bah. Nah, tak abah ya ta. Saksikan nama Karang Taruna di lima warga setempat ya para penonton. Yuk kita ke lokasi yuk. Acara hiburan, Bah. Iya, Bah. Alhamdulillah. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Ini kalau di sini kan tadi kalau di ini insya Allah nih bawah sini nih, Bah. Ya, Bah. Kalau di sini nih kayaknya udah nanggung nih. Di sini tuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aden kreator ya, terima kasih saudaraku yang udah hadir ya. Ini udah selesai ya, saudaraku. Jangan lupa untuk para penonton tinggalkan tanda jempolnya buat penonton. Ini mitos di lokasi ini sih wanita yang berkebaya merah ya atau warga sih. Pri mana, Pri? Hadir, Pak. Coba, Pri. Pri, coba. Nah. Gimana, Pri? Tadi Kang Faisal ngerasain apa juga Kang Faisal tadi? Panas dong. Panas. Mantap. Mantap. Jos.